Kardom, studio along ne Sonon Terang. Lasi News Fast kelang arat atum aphan nelitum news channel apherangke atum pen nelitum aphan breaking news nangkele do, lasi nanglitum bangso kelangji aphan lapu ihe screen along nangpaklang ponlo, thek ponlonglo. Lasi non nanglitum aphan itum full screen nangpaklang ponpo. Mintreng Terenglangso ahavar along Small Hydroelectric Project kapangni pon adim longle kedunvek arat atum pen compensation kelong nangji aphuthak klardak alam kachiniji aphan KAAC Secretary CM Taro adim aklong an kahumri dam. Pirthe monit atum madu ta methang alongle phelang ke chinghonduk. Lasonthotsi Nijang Karbi Anglong Chinthong Constituency arlo Terenglangso ahavar along kedamtang 2006 aningkan pen Small Hydroelectric Project pangni ponlo. Seta halabangso ahavar along longle kanahokdun arat atum pini arni anta compensation kelong avelang. Bangso ajok Mintreng Local Development Committee amaiphu Arun Bey lapen alangli ri sangho atum lapen KAAC Secretary CM Taro pen adim aklong an humri dam. Bangso along KLHEP General Manager Longsing Bey, KLHEP AGM Achuni Chowdhury, KLHEP AGM Bitupon Khaklari lapen Dongkamukam Revenue Circle Mondol atum chetongdunsi ahokpet alam kachiniji aphan Rongnerkep ahavar arat, Monduli Bongrung arong, Maini Teron arong, Soplar Bey arong, Soplar Hanse arong, Raimung Senar arong, Lang-ang Ingti arong arat atum aphan pangrumsi klardak alam kachiniji aphan chingki chethan pon. Lasi halabangso ahavar along kedo arat atum pen kaningje pon alamthe arju-ik sinang. Ahin pen non het jong Karbi Anglong Autonomous Council atum pen, department atum pen longle compensation aputhak inquiry vanglo. Labangso aputhak along patta kimi aban aputhak alamsi do. Apotsi labangso aputhak neli ahin pen kopisi pudamji? Neli ahin pen kepudamji abang ke lapulo. Mane ladak longle kaluksan an abangphu netum la patta kedo-an. Mane netum ke patta ka-olai abang ke aphi dolo, aphrang dolo. Lasi nelitum ke la patta kedo-an ke la dak longle ahemphu an ke nelitum ke sorkar along kachiningri abang lapulo. Jongsi laso akimi apatta ta nangpipe pulo tangte nelitum ke lang ke putho phakji, bon chekji nelitum ke. Lang bon chekpo, nangtum ta lakodak pen ma kechok adim an lang tengthunoi. Hala ke pu nangpachok pipedet pote la an abang ke aroi abang ke kai aroi si piliji. Longle compensation aputhak si kevanglo ke di sorkar pen, kopilo pu ke? Nelitum abang ke la sar bangkethom alongle an ke nelitum ke akimi ave aban ave, nelitum ke sar bangkethom alongle an ke nelitum ke la lang pen ajoine apot nelitum ke longrep nang pulo. Tangte mo alanglitum pen sorkar ahin pen pu kedam ke non patta kimi atum aphan pipe pusi kepu. Tangte labangso aputhak abang nangtum ahin pen kopisi pupo? Pipe pu ke nelitum ke neli ke rong asar ahem asor veklo, ante pipo sa hala sorkari inut asorkari pu ke rong asar aphan chingki pon nang ke patta kepi ta halaso ke alanglitum kachonghu ke nelitum kosonlo, nelitum ke neli havar penak ke. Nelitum sar bangkethom aphan ta nangparju pon vek nangji ke. Jongsi nangpipedet pulote kopilo nangtum kamatha damji? Anta nelitum abang ke, nelitum ke dak ke, nelitum ke rong arlo ke chibohong chingchek ason neli ning cho-oi mimi ason si do-ikkokpo. Nelitum aphan ke rong chokim vek atum ke alanglitum ke sorkari pusita rong asar avete, rong asar chokim paphrang prete hadak ke sorkari sorkaman ta long-ikdetji ke ante koson-iklang. Nelitum abang ke lasi rong asar atum aphan ta chingki vek nang. Sorkari sorkaman kethe keding atum anta ladak rong pen along anta nelitum rong asar atum aphan nangchingki vek nang, lasi nelitum ke sar bangkethom ahavar apot longle ke aban ta akimi ta longle alam ke nelitum ke chelong vek nang. Nelitum ke. Lang nangpipedet pulote. Jongsi nangpipedet pulote. Choro par. Compensation pu aputhak sorkar ahin pen inquiry aphan vanglo. Labangso aputhak neli ahin pen kopisi pudamji? Neli pudamji ke lapu helo. Athe mane nelitum ke dak Amtreng, Mentreng company mate dak dam nangtenglo. Dam nangtenglo lapen ke nelitum ke ahokpetlo, nelitum ke sar bangkethom. Sar bangkethom alongle. Sar bangkethom alongle ahokpet lang, me lapen ke tovar. Ne harlong paheno vanlo ne. Si nelitum la rong thom amekar, amethur mate ilitum dak rong thom arat kachokim arat an ke thi te thi rap pen nang, reng te rap pen nang, cholong le cholong rap pen nang, cholong le cholong rap pen nang pusi nelitum ke kamatha ponlo. Lasi nelitum ke non dak ilitum chetonglo, lasi laso angbong abang ke aban ma kimi alam avelo, nangsi chokim aphrang alam avelo, ne chokim aphrang alam avelo, mate nang sorkari alam avelo, ma nang rong gaonbura alam avelo. Sorkari pen, sorkarman pen danglok rong asar rup asar danglok, chotiki raprap nang, chotiki choklem raprap nang, reng rap pen nang do-an ason ta. Tangte mo sorkar ahin pen pudamlo, patta kimi aphan kepipe, patta aban atum aphan si pichoji pu, labangso aphuthak nangli ahin pen klardak pen kopisi ningje damji? Ahokpet alam pulote nelitum ke laso abang ke inut banghini apatta ke aban jongsi pichot, ma akimi an pipe pulote nelitum rong along abang ke nelitum chingsai nangkokpo. Tangte jongsi nangpipedet khangjang pulo tangte nanglitum ahin pen kopisi kengkam kedeng dampo? Kengkam kedeng mane nelitum ke rong asar, rong sarthe bangkethom aphan nelitum jonai nangkokpo. Sorkar ahin aphan kopisi kipupo? Sorkar ahin abang ke nelitum pulo rong asarthe atum si mo bang chappo. Lasi bangso ahavar along longle kanahokdun arat atum aphan compensation kapalongvekji aphan Karbi Anglong Autonomous Council along kacharlipon kethe keding atum aphan nangpachunpivek nangji pusi chiningripon. নামি যাব তাৰ লাইনটো লৈ। পাৱাৰটো ল'লে পাই যাব। পাৱাৰ হাউচটো ল'লে এইবাৰে আকৌ ষ্টেজটো ওলাই গুচি যায়। এইটো চিধাটো ষ্টেজটো কালি মানে। কালি চাওঁ। কালি লাগে tower. Step one an lang hu panda je hu. Lake tower ke nang kok. এই কাৰণে যাব লাগে। Kopi phan lake. Te Chinghansi bukan. Dakpunski Ching lake. Dakpunski Chinghansi. Lake dak laso atum bangso lo bodo. Shooting damai lo, normal lake sang bodo. Vothatlangso pen Rajan Ronghang, News Fast Karbi Anglong.